Hello, my people. How una dey? Hope say una dey fine. I just dey waka dey go for inside social media. Now I come see say this video dem cut am. Dem put a self-love picture for there. Who dey talk for there? Na Norma Mieja Uno Osemagbon. You will never come my territory. You will never come my territory. Now I never come talk wetin I see. Now I never come. Now I say, ah, ah. The territory ni ya ebe rie bugwe. No, the territory ni ya ebe mo ya rie bugwe. Now I say make I listen o, my people. Now I come dey hear o, e dey talk am for there say, self-love. You never come my territory. E na make me I no wan come territory you. I for come territory. You know say I mean I watch the territory o. Now I come dey listen. He with the widow, he with Unogbodo, the two of them dey talk for inside there now. Ah, ah. Wetin dey happen? I don't know whether na, I believe say this video no be old video. Because dem just cut am. I just see am now. I say, ah, Odafe widow. Now I dey listen. I go play am for una, make una listen, my people. Make una see person wey say e wan come invite una. Abi wo ni enegbe to e death day. My sister, I use God take beg you. No go destroy your home. No go destroy your home. You see all these people, awa tule. If you see them, just dey run, dey go. I use God take beg you. Because nowadays, husband no dey for outside o. No be lie. Husband, e no dey. Na only men wey be say dem wan just enter and lock the door. You no go hear from them again. Na im dey for outside o. People wey dey for outside, dem dey cry say dem no see husband. No be you wey be say you get husband, you come go somebody like this one death day, e go come destroy your home for you o. No be lie, una know say some of our men, e get the way wey dem take dey think. This Oria Okuko, if e dey baloy for live video, your husband go believe you o. Even though say your husband trust you, e go come dey like, you know, as far as say you don carry yourself go his death day, your husband go come dey suspect. Lawowo, sister. Make una no go his death day o, e go destroy una home for una. As I dey listen to this video, now e come dey talk am for inside there say, you never cross my territory. You never cross my territory. Now I say, ah, the territory na only how dey cross the way. I for come talk wetin I know for your body. E say, una go hear everything. 13 years ago, na im see this our sister self-love. Eye na gbobo your ekun, e come use am take knack am for Ikebe, for inside bar. How? Salobua come do do akpama or your leg. If you tell am say make e carry the one pikin wey widow, no, Unogbodo, make e bring am come and make e come use am swear. Ole. You see why most men, dem no dey last again. Iyagito, because why? Wetin you no eat, you say you eat am. Na who you enia? You understand? This one so, when I come dey listen, I come dey hear say they dey even dey there, they dey for, they dey wey say dey 45 years, e dey 70 years, because e senior im mother. E even dey there, dey follow am dey do the gbos. Make we just dey listen, make we analyze, my people. Ihwo ni ene gbe ni ro wo do ne kun do, kun wa so oto. Wa ge je death day, oga joja sinja sin wa. Oga joja sinja sin wa, wala o wo wo. Once you don even see am. Oh, who wetin see you? You can never, you can never, you no go fit deny o, because why? You go there. Were you there? Yes or no? Na only that one na dey important o. Once you say yes, but no ruwe ni, nobody go come take am from you again. E go use oja sin take see am well. Make una leave am, make e just dey carry wahala go. Wa ge jo ihwo ni ene gbe, I come use God take beg una. Make una sit down for una house. That very day, if una no see anything to do, abeg, carry your pikin. Make una come out, make una go jolly for outside. If you jolly finish, enter inside your house. Otherwise, this one, e go spoil your home. E say 13 years ago, eye yo boy akai, ohwo no ro wo do, ekun. E maybe never even see that woman, because na everybody na eye yo boy akai ekun. E o mua, ohwo no ene gbe. No man for this Europe go fit come and say, he don see my kpekus, my own kpekus, ologo. What am I? Oh, come here, what? Now this woman down say me, me na send the picture. Oge kpekus, oge megiyen. Me na je gbe ya agwale yan. For where? Who born you? Who born you? They never born that man. Ni mi aje gbe me ya gwalo. They never born am. Eku owo odo wa so mo to. 28 good years. Na I dey. No man go fit come out. Ona ti how no do destroy me. But e no fit. Why? I no dey mingle with any of our black. I no hate them, but na their character. Especially people like this one. I no dey go. Because once you tell them say good morning, they go change am for you. Owo iwi yen good morning. Ona we degeni ya do tun yen. Can you imagine? No be lie o. I use God take beg you now. Abi je no ne ko wo do so to. Wa ge jo ne ge jo ja sin ja sin wa. Imago nu wa we jo bo ne. To wa ha ri emi ne wa ti ri ege. Wa ga je va ni. Oh. International Ladies Club ga mi no ji ya o ya mi e go yo han na. Wetin use their eye take see. Ha! Ahia me ya, all of them come dey cry for inside bush. My people, people like this, you no get wetin you go do with them. Even when I come here, me dey gear self. Oh, wetin wa ya ha mi yen ya life light ya dey. So the best thing, make una no just near am. Wa watch, if una just dey watch and watch, comot for there. No get anything to do with this small pikin o, dem go destroy your home. Make we just listen. What damn you? Your video na my own boys, na dey pick you comot. Do where what do I no know because my way, that was the first time ya make face we. Hey! But edene na we na gwana ekie bari e uyo do here. Okwo no ene gba every morning must wari e ba. Uya awe cafe bo denwe. E best pay agbon ya ya we Papa Jiro. Ya must do boka we nwe. Mumu self love. Okwo awe saga. Awe card ya pay. Awe the card, you buy credit card. Do mu re to bo me bi ma wa wo ki me na yin ogo bere no bere ya. Only my card. Ya. Ge ogo wo ha me. Ubege. Ge. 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 Four cards. Una Ye wallet me. Hey, Osalobua. Eri agbon je, eri ema so je. Na him with a dede, na him dey do this saga with self love. Una me, since I did this live video, I never see say self love husband sit down. Maybe he come dey talk say eri yen yo bo kan ho ni ke. Wa ohu agbe. Wa ohu a. Ha! Okpia no gele henegbe. You see why e be say I see one video one certain time. One woman come dey talk and say they never born that Ishan man wey go sit down for live video. He go come dey insult another Ishan woman. He say e no dey. I come really sit down, come say na truth o. Since I did this live video, I never see Ishan man wey be say he come dey curse another woman wey be say dey husband house. All the ata wey na so him see am, na so this one. But you see all this one wey useless, wey dey for Benin. Ha! Na him make am awarule. Never you near them. If you near them, your house, e go turn upside down. No be lie o. Na him with Edede wey be say na 45 years e. Why e be say most of una, if una marry woman wey be say e old pass una, why I see age of record? They go dey draw and go down. Make we dey listen, my people. Mo jacket me ni fi owo me la dia. Mo jacket me me wa ni fi owo me la dia. Na e wo owo me fi ore. Okpia nu we ji win na me amu owo me la dia. Tell your husband if you no bring driver license, ogun ogbe you out. Why be say you local like this? Common driving license, common. Wey be say you go sit down under 3 months, make I just put am, you go get am. Na im dey gbowo titi, wetin small children dey take like say tomorrow no dey. Na im dey gbowo titi. Owe no nebe ya mo driving license la dia. Owe no da fe self love no mo driving license la dia. Uwe wo be uwe no be no we je. O be we adaze wo be we na you be. You no dey go anywhere. How to describe your woman kpekus na you know. When you come dey tell us say to we are. Everybody know say dey smell. All go because why? Because na only you dey enter there. Na make you know say dey smell. Because another woman wey you never enter, you no go know how e be. Awama la wa ebe na boy he. Owu we we la we ne. So you know say dey smell zuzuzu. Na make you come dey talk am for live video. A driving license when be say pikin go dey 18 years, kpakpa dem don take am. Na you, ah, Jesus. Ah, oh no, na deto marere kpa wo wa. If for the egg, e go all take egg, all mo ye no turn. Make we listen. Madam, oh. What of my salary here, no? If your husband no take that driving license and I no see car wey e get, any na ya ma ya osaga. Hey. Isaac Kema ala Nigeria. Hey, oh, be Aya go gwanu bo, we nu gbasha wo sebe webo. Inu gwanu bo se mumu. Ihwo ni ro wa, ke ni ro de, shebi una dey hear now. Emi o ru okpa ne get ashawo. Ayen mwe international you wa. International okpo. The only man wey use woman take do okpo for life, wey dey for social media, wey dey do presenter. Now una dey see so. The only man wey run leave pikin, he leave them, he abandon them, he come sit down with kpekus no ma come. Because why? He dey kpekus, he get it. Una die jijeba. If you ask am now, where his children? He no know where dem dey. Even the death day wey he say he wan do, those children, dem no go dey there. Sister, now you wan carry your leg, you wan go sit down for where? Osabuai gima riokweri you. Oni awa no ya riokweri you. Eva eno mama nai, we wu we ya kpobo nu we ya. Sister, sit down for your house. No ya mi okehere. Uwa si Kenya no mi okehere. Oma no ja e wi je. Okehere obi ere mie. Then Osalobua na sevoni. Wa hon we e marriage nukpo no ki. Oda fon enya wa e giro. If you near am, anybody wey near am, oh yeah, take him. Self mu benu gbashawo sebe webo inu ma nu viola webo. Ahia eya. Oda fon no ho ho ani no sun. Ono na no guana na woman na e carry am come no sun we de ne ro wa mi no si ekun. Woman wey be say carry this anomamieja u no se ma gbon come. Na the woman wey be say born two children for am. And na that the same woman na still carry a brother come. Una remember when that woman come and come tell us say, then he hear we say ni ya say ya gbe yen jo. Ogboma ye say number one international. E ama gba ve va. E o wa wa bere na. O wa wa bere na. O ga ri unu lo lo to. We o go ma na gbono. Na lie o. Amalawa part 1 and 2. Na be this one. I have a boy. Na be this one. No be lie o. No be lie. Be careful, especially women. I can't tell you now. Be very, very careful to this person. Be careful o. E go spoil your home for you. Oma kind. Because why? In aria ria yen ne varia na ri ove ria varia ve. Yen ma varia na e ma varia ve because why? Emi no jo boy ya si. Eh no. If no ma jo bo ma si, all lo wo ma. Eh de de azen also a village people. No be only that one o. If you no use your hand go draw sierra siri. If your village people dey throw stone come, you go dodge am. You see when you use your hand take go draw finish, eh na you no go fit dodge am because why? Emi no ma you no eta or gbe, on your car gbe before village people do dey ba. What time you listen? Uwe de ne wero wa. Inu emi no e uwe Nigeria, inu ma no mu la webo. Ah, okay. Where my wallet? No, give my wallet, my open my wallet myself. When na wa gwana as we just dey talk so, e mama e no dey fit down. Na 419 foundation wey be say e dey come dey tell una say wa mu gayire, wa mu zenofuare. Na that one na e mama take dey eat. E put e brothers, abi e sister, with e sister pikin, na e put for the 419 foundation wey be say e dey for that Edo State. Ikagboruo, hey oh, bragado. If you tell una say brother wey dey for me auntie Madrid, don win your money, na lie. Na lie. Na that woman na carry am come 99, na dey say enter abroad. Omami ekpazo oho, even na wa gwana till next tomorrow. Nothing to show. Im mama dey for orphanage o. E no even dey feed the mother. Na people wey dey for media. Ijene no gie. Ekun no wey dey name na that one take dey reward you when wa vie mi na mu gie. 419 foundation or ever ni. Yeah, e say ni. E go go sell the one wey e go wan sell. E go say make dem bring the money come give am. Can you imagine? Oh, my people, I pity for some of una sha. Make una open una eye. Wa we wa wa nya yo to. Ona ya go ko no re aduro wa sunu agbo e challenge. Mumu, you dey see visa. This one na my own, not my wife own. Hi, she's so That one, Mumu? That one na your German one. Yeah, you dey see am? Yes. That one na your German. This one na my German credit card o. You dey see this one? This one na Spanish credit card. Okay? Tell your husband tomorrow make he show driver license. This one na driver license. See am? Hey. Tell your husband tomorrow make he show. Obey credit card obey am. Owo me na kill. No soon. Eri man, my head tell us because a saga ni hallelujah. His family saga. Family saga ya le we. You with your odo no ho wa self love. Wa re, very hopeless and useless. We ma we ga ize gbi me me la wo wa. U ma die die ani ba bo fie kun le we. Ina we ga ima we. U wu ma ege ri okwo na je. Me. Oga lege bi tota, ovi akpo dan. To a woman, even the ohun no gbodo dey there. Salobua wa miss call. Wa ge jo, wa ga jo. Eni ya be tota ya do gbelu wa. We go dey here, we eat, we nyo. I no tell you. I told you. You were seeking that. I was just like, playing. He play. I dey tell una the truth. Can you imagine? Owo ya ga ize gbori ame. Owo ya iti meto oda ina we o. Ina wo magele awo ma ni hin. Iya igbo ewo wi egbo ba va egbo ewo ta. Nya think na we kege ni ade me egwu yen gwa. O me we ti gwe ni be ri yege ni be san woto. Na me talk and say na media for beat you. If I want beat you, say with law, igeleje law, ya deal with you. But you know when you come dey fight with law, you are not allowed to even like measure that person name or do anything. In that way, no, this one, ya ri ohun swoto. Ya ri ohun iri kan woto. 419 foundation when he destroy your obo. Wa sun we dene we ro wa. E go come out, come dey humiliate women wey be say e better pass that international okpo woman wey put for his house. The only man wey use woman take gbigbe yaga. What did you expect? Okwo ni every blessed day. All you any ya amugbu e. Uwe omyo onyo ba wa na. You will never go. Onyo ba wa. Take it or leave it. Woman wey use the kpeku stay find money. You tell am say you with am wan settle for good. Last last, ogi you any ya gbigbe ya gamu were ne. Ona be ya mo bi ju ere we na be ri yo e. Then you come abandon her. Then you think say life go better for you. Ah, who we me ah? Are you the craze? Who born you? E no get better. Ah, gbegedo, gbeyo gbere, ogedian, ogbegedian, gbewo bonokpa. My people, as I see this video, I say no. Gumeve mo no na re ni ve do mo gun gbewe. Iba bo me ni ba bo wa fi elele na. No fi elele hian ve ri oni. Ogogo vi era bo. No ya je bo ya wan gbe. Aga mi ya we fe. O ya re Facebook. Evi ya fe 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 no ta ve gbi me no to mama. Untouchable mama. Oga e mata. It will be well with you. E mata. Ulo efe. Ulo efe. Ikpekpe ni nu we tie no kpia tie no ho. O si o dikin. Ene be na tai say. Unless say na truth. Now you go go free. You still come out now. You say this one. You say you don use am take touch nyash. You say 13 years ago. Oh, wa agbigbe agbigbe ya lele ya. Oh, international okponu we mu lele ya nu ya agbigbe ya gya. We ti ashiyawo. Owo kun we ti ladian bold like me. O we ni okpiya we we bona doro ni aladian. So kun ya ma iya eve ladian ye shiriri. You see me? Na my face be this. Na me dey talk. Am I be okpiya ni? And when you are come, you come with evidence. Error. Wa o wa ba bo mu wa o. That make me I just dey run for them. If not because of this media, I no dey near our people. I no dey near them. Omo be ni je isi Kenya. I no hate them, but they are not good. Not be all. Some of them, yeah, ma. One dey tell you good morning, say you go say that woman, I don sleep with her. Whereas he never see a pint. He no even know where this person dey. Now make me I no dey like to near them. They go change am for you. You as a woman, if you come dey talk and say, "Ima wen there," people come dey look you say, "Ija, emi na wa dey, una wa dey asion." Whereas na lie. You no even reach there. You understand? E go put that nyama nyama thing, put am for your body, make it the thing come toba toba no, na ni toba mo we. But when you come dey talk, now people come dey say, "Maybe omangele hon." E wife no go fit both come out. Ebe na bata. Oh, we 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 no be no be. Oh no mo de ah. Oyun oyun ya gbe va fua. No e de ke na hion no na. Ene ne na ila egbe. You see am? Useless boy. Na Useless. me girl na wan follow na do family saga. Na card I take dey pay. Ore ure ade ure me. No mo ya ade kafi ya ye card ya pay. Ubero ubero mo a. Ure me. Iya ade kafi. Show you with your husband tomorrow. Dede na tian. We have a ticket 10,000 ila dia. Dede gunue. Dede ehwe mu we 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 agun 10,000. We no wa international okpo, we ata we 10,000 ni ma tun ne gbe. That one no small. International okpo, we know na. Once you go lo ye ko pa yen wa re 5,000, 3,000. O we na ta we 10,000, ti re 10,000 la dia. We me 10,000, e yo da fun we na ye re orphanage. Shame on you. You go still dey talk for them. They dey 70 years. Oda fun we 45 years. We re 45 years, we re very oni. Why we are 50 wo? Uri gare. Ehwe mu we okpia wi ohanu mu ju owa. O ti ebo no hu nenu we je. Uta me we e iba oge. Du ha wa ro wie ro wie iba enya oge. Ihwe ma na to oge jo egbe. You no dey fit dey talk. I no understand. If I wan follow you, I no follow you with lies. Because I no know. Enu aya uwe yeke later. I go follow you with the truth. Ilele we mamata. E ba ma gia sien. Eh? 13 years ago, una yo boka ekebe. Una we, nende. Ya yi ho ya we wa yo boka ekebe. Eri ya cheap ya. Eri ne na bi ho cheap no we yo boka. Oho nu ma ede, o wa gbobo ye kun. Ah, wa oho agbe sha. Some of una wey be say una be men. Una too hopeless. That is why agbonke ma wa e go hard. E go hard. Na so ihwo wa easy. Na im make am if dem dey talk the lie, if you no be person wey dey intelligent, you go just believe, or maybe you go laugh put. Woman wey you no know before, you go just see the woman say e just come, you go just use hand take touch im nyash. I no understand. Oko ni gia bi you are, oga mo go gbe you ohun because he no know you before. How dare you? That your hand wey be say wey no know you before. Now you be boyfriend, abi you be husband. Wey go be say you go use even okpo sef, even okpo, eh? Okpo wey be say okpo, you no go dare am. Say you wan touch am. Why? Wetin follow you buy? You pay for e service wey you go dey touch am. I mean, wey our woman, woman like me, our black, wey we know say we get pepper body, e go enter bar. You wait, 'cause you no know am before. Maybe you first dey tell am say, "Oh, yeah, call bo we." You come touch im nyash. You too dey lie. Na im make am, eh? Baba God, e go draw you down. Oh, ya wo hun so to. If you tell am say wetin e talk for this woman body now, and wetin e dey talk for the rest women body, and wetin e talk for my body, make e carry the only one pikin wey widow wey unogbodo born for am, make e come use am swear. E will never dare it. You see everything wey me dey talk about am, wey me dey talk, wey I take dey debunk am, I fit use my children, my head, everything, take swear, but e no go dare am. Now see when e come dey curse me, I come dey return am say, if na truth you dey talk, amen. But if na lie, all your household, yeah, otono gberi no. Come do am like that, e no go come. So anything wey this man dey talk, this small pikin, this two battery dey talk, make una no dey believe. You fit just laugh comot for there. Egwe, egwe, egbene, mi rokpa jo. Don't try it. Don't try it. You fit just watch and leave there. Okay? No be everybody dem dey buy oge wey you come go free. Some people dey. Uyagwe ya, uyagwe ya rie, rie mi no ma keke. Uyagwe ya gbena gbene. Then, ugbe ga dey. We, ehere we ra, o we vio, we vio la wa. The rest one, e go collect am. You no know for where the ugbe for dey come. No be lie o. Na so I see this video. Na I say make I bring am come. E dey carry credit card dey come out. E dey carry this one dey come out. E dey bring the other one. Tell your husband make e bring driving license. Driving license wey you see say small small children, small small children, dem dey take like say tomorrow no dey. Ah, you too, you too, you too local, eh? A local way, eh? E no get part two. Make we listen small, me I throw away them. Who do carry live video, who cash. Musu, no we bank. Ime mi eri la jamba bana kai mawo. Musu, we ba bola we be. Wa do go challenge. Self love, go challenge. Okpia ha, o mare, ona bien eva. Self love get how many children? Ma come bonjour, but na only one man I know say e born four. International okpo. I go we challenge we mo here. Wo wa mo here. Over carry na you carry. Wo we mo be another lesson mo aye. Ekwe mu wa wa. You na go still dey talk for where people dey talk. Uhwe o of your hand where you wa. E mo no ka bi o ma get there ya. O ma get here any ya, ma get so many ya won. And you people still dey talk. What a shame. Why some of una no get shame? He say he wan do a death day o. He wan do a death day o. I see one video. Wey be say, e dey say, make people, how e take talk am? E say people wey wan come e death day, say make dem wear black and black come. Ọwọ nu wa ya jigo ya dukpọ nu wa dey. 'Cause wa me mi e dey. My people, sit down for your house. Brother, no use your money take work kpogo zogo. Eri go we no ma no ma enegbe no do gbo ba we. Bros, 8 hours, 10 hours wey you dey work every day by day. Body no dey pay you. If you no see anything wey you wan use the money take do, bros, abeg, go put am for inside account. E no go dey cry. No use your money take buy ticket. Or when you say you wan go buy flight ticket, say you wan go see people wey dey destroy home, wey e carry e godmother come. E pieces am for this live video. Ona ri ehin ejo wo ni we. Ona ri ejo ao. Ona we no so wo. Na that kind person you wan go sit down go eat with. Brother, na that kind person you wan go sit down go eat with? You wey be say you dey work how many hours a day? Some dey work from Monday to Saturday. I be mumu. You wan go give one ozuo wey be say e dey curse e wife every blessed day. E go, any woman wey come across for this live video wey be say e wan do saga with, e go say e don sleep with them. Na that kind person you wan go give your money to? Brother, sit down for inside house o. Sister, e go talk say e don sleep with you o. E go talk say you come the party, no be party you come o. You come dey yegbe yagwale yen. You come dey give am phone number. You come dey do this one. This small pikin, e go change am for una wey wan go there. So the best thing, you see your inside house, e no dey cry. If you no see anything do that day, go near cinema. Cinema ya tie. Go cinema, mona go watch movie. Mona go watch something. Carry your children, carry your wife. Mona go enjoy yourself. Than to give somebody ungrateful. You know wetin dem dey call ungrateful? Ogboma Yese number one international. Na be this one o. Woman wey fit give her house. Una gbe the live video na. E put pepper for her just to destroy that woman house. Thank God the woman house no destroy. Wama egele mi emi. Wama egele mi emi. Thank God the woman house still stand. The old man dey there with the gba with am. Whether they do o, they no do o, na only Baba God na him know. Osonegbe na him come know say, eri uwe je ah. Eh? I no even see you. I no even carry my phone call you. I never even discuss anything with you. When I said it turn on na yegbe me. Talk less of woman wey be say you with am come go Naija. People go believe now. Well, what did you expect? People go believe. And you wey say you wan go there, unless say you no get husband, na problem no dey. You fit go. You wey say you get husband, don't try yourself o. If you try yourself, na here we still dey. When you go come dey talk and say, na so most of them be. When they come me party, no be party they come o. They come dey use body dey find imaimi no kegbeji obi okuko very anajo ye twen or down on one gani. Now you go know say this one no even talk. Now you go know say this one no even talk. Imaimi no kegbeji no be ero bo ero we no be say money get nothing. Sister, I don tell una o, mona no tell so una no hear o. As I see this video, I need to bring am come. You know where you always say dia. Owo yen we gbobo yo na kun, eri yen we no pa. O ge no ra gbon no re mi. Na inside mouth na e dey. So be careful o. Person wey you dey follow waka, be very very careful. You go riawowa. Some men just dey. E go dey like, maybe I like this woman. Before you know, go tell your friend say, I don sleep with am. Whereas, oma ba ese ba. Iya wo ko ni me dey conclude man well. Na im make me. Iwa too le. If you man, if you tan, God forbid. I no know you, you no know me. No be lie. They go spoil your house for you. Egwe ideology, o wa no ideology before wey you don repair. They go destroy am. Without you go come dey ask yourself, wetin I do? Why I do this kind thing? Before you come dey ask yourself now, sister, sit down for your house. E death day wey you wan do, pikin no dey there. Emoka onoka wa bie, they no dey there. They never drink your water. Ama wetin ya ha, ama wetin ya ha dey there. And this one I get to tell you now. Make una no turn so una no hear. So this video, I see am for this our sister page. Now I say make I bring am come for una. Me wa dam me yo. Where you never pass, you never pass it territory. in three three, in three three. Now when you make three three, why get your three three? Oh, now I come dey listen. I say make I bring am come for una. My people, that's why I see am. Una bye bye. Love and like and share for me. Be wise. Don't fall for all these sweetie mouth people.